Narje fan Jurjen van der Meer. Narje. Ik kin net goed mei myn suster. Ik wit ek net wat it is. Mar der hoecht mar wat te wêzen of it rint finaal wer mis. It binne faak mar lytse dinkjes. Dan ferklap ik oan myn broer wat ik lês yn har agenda. Is se hielendal oerstjoer? Sis ik wat oer har ferkearing? Knapt se ûnderyn út har fel. Dan moat ik meitsje dat ik fuortkom. Oars dan krij ik ek noch in lel. Lêsten stiet sy tsjin, dus ik freegje hoe't dat fielt. No, se koe my wol fermoardzje, man, se sloech finaal op tilt. Mem seit, moatst dyn snút ris hâlde. Meitsje har no net sa boas. Mar ik kin 't net litte. It sit deryn, it is net oars.